Öncelikle vaktinizi alıyoruz Sami Bey. Merhaba tekrar. Şimdi doğalgaza geçtiniz. Evet. Bu sene birinci sene mi? İkinci yılımız. 2 yıl boyunca doğalgazı en fazla deneyimli apartmanlardan birisiniz Aydın'da. Öncelikle doğalgazdan memnun musunuz sorusuyla ben başlamak istiyorum genel olarak. Ben çok memnunum. Birincisi kömür müslüğünden kurtulduk. İkincisi eziyetinden kurtulduk. Temizlik. En azından çevreye verdiğimiz zarar var. Hava kirliliği. Hava kirliliği. Yani bu açılardan çok memnunuz. Şimdi bu kazan dairesine girdiğimde aklıma şey geldi. Bu kazan dairesi ilk hali. Evet, simsiyah. Değil mi hocam? Nasıl? Simsiyah. Yani göz gözü görmüyordu. Şu an çok güzel böyle bir laboratuvar ortamı oldu burada. Bugün ikinci ziyaretimizsiniz. İlk ziyaretimizde de öyleydi. Ergün Hocam'ın apartmanına gittik. Orada da aynıydı. Ama şu an hakikaten burada güzel nezik bir şey var. Curuf derdi, is derdi yok, hava kirliliği yok. Daha önce kömürdeyken sanırım 24 saat yakmıyordunuz mesela. Hayır. Kömürdeyken sabah saat 6'da yapıyorduk. Saat 9'a kadar. Bu arada konuşmanın başında unuttuk. Ceylankent sitesindeyiz. Sabri hocamız, burası 120 dairelik bir site. 4 tane kazan dairemiz var. Mimar Sinan Mahallesi'nde. Evet hocam, kusura bakmayın. Şimdi kömür yanarken sabah 6'da yapıyorlar. İşte görevli arkadaşlar. Tam onlar için bir eziyet yapıyorlar. Sabah kalkıp kaloriferleri yapıyorlar. Ondan sonra 9'da kapatıyoruz. Akşam saat yine 7 gibi yapıp 2,5-3 saat sonra Yani toplamda 6 saat Şimdi gibi. 24 saat yapıyor tabii ki. Kömürlüyken 6 saat yapıyordunuz, 3'er saat. Şimdi 24 saat yapıyorsunuz. Yani 24 saat boyunca bu kazanlar durmuyor, doğru mu? 24 saat boyunca herkes evinde istediği gibi radyatörünü açıp kapatma özgürlüğüne sahip. Kontrol insanların elinde. Aynen. İster sıcakta oturur, ister serinde oturur. O onun için iş. O açıdan çok rahat. Şimdi burada yer tipi kazan kullandık. 2x200 kW yer tipi cihazımız var. Ama bu yer tipi ürünü kendi içinde dilimli. Yani kendini %17 modülasyonla dilimli bir şekilde kaskat olarak ayarlayabiliyor. Dış hava duyarlılığı ile bir termostatımız var. Bazen tek kazan, bazen 2 kazan devreye giriyor. Bazen de bir kazanın belli bir kısmı devrede kalabiliyor. Ve siz radyatörlerinize ısma ölçer aldınız. Ölçer aldım. Herkes kendi faturasını ödüyor. Yok, herkes kendi faturasını ödüyor. Termostatik panolarımız var. Evini belli sıcaklığa ayarlıyor. Ona göre de gelen Sizin apartmanın molünde bile radyatörleriniz var, doğru mu? Evet, radyatörlerimiz şeyde apartman boşluklarında radyatörümüz var. Yani apartmanımıza girdiğimiz zaman şöyle bir dışarıdan gelince içeri girdiğimizde zaten sıcak havayı hissediyorsun. Yani böyle bir Yani size 2 tane sorum olacak. Toplam blok başına en soğuk ayda, mesela bu ayda çok soğuktu. Gelen fatura neydi? Toplam. Ben 30 daire galiba. Ben dairesinkini söyleyeyim. 32 daire. 31 daire. 30 dairesi kadar. 31 daire. Tamam. Evet. Ben kendi daireme gelen rakamları söyleyeyim. Bu seneki gibi. Biliyorsunuz havalar Kasım ayında soğuk. Kasım ayında ben 140 küsur lira. Aylık. Evet, aylık. Ocak dahil. Yıkanma dahil. Size şofben de var. Evet. Şofben, yıkanma dahil. 140. Ocak, yemek pişirme dahil 140 lira. Evet. Kasım ayı. Aralık ayındaki fatura 200 lira. Siz ara katsınız ama değil mi? Hayır, birinci kat. Birinci kat. Altınız boş mu? Boş. En soğuk daire. En soğuk dairelerden 200 lira. Bu Aralık ayı için. Ocak henüz gelmedi bana. Çok iyi rakam. Tahminim o da o civarda bir şey gelecek. Yani rakamlardan çok, yani bunun temizliği,
görevli arkadaşlara gidip işte yap kaloriferi, söndür kaloriferi gibi 24 saat yanması. 24 saat yanması. Gece canım istediği zaman istersen 1'e kadar 3'e kadar sıcakta oturabiliyorum. Yani rahatlığı çok önemli. Evet. Yani şimdi böyle bir sitede oturan insanın ben 40 lira 50 lira arayacağını zannetmiyorum. Yani kömür zaten yanarken ödediğimiz rakamlar... Sanki kömürde daha fazla ödüyoruz. Şimdi biz daire başına 2 ton 250 kilogram kömür alıyoruz. Bu da şu anki fiyatlarla 1400-1500 lira gibi bir rakam eder. Bizim bu sene tahminim yani 1000 liraya bulmaz gibi. Çok iyi. Hem de ocak ve yıkanma dahil. Evet. Çok iyi. Yani parasından vazgeçtik. Rahatlığı çok önemli bizim için. Yani kömür yanarken işte havalar soğuk diyordu. İnsanlar ya benim çocuğum var, öğlen vakti niye yanmıyor, üşütüyoruz, çocuklar üşüyor ve dairelerin hemen hemen yarısından fazlası ya elektrik sobası yakıp yarısı ya da klima yanıyorlardı. Şimdi o klima, elektrik sobası gibi şeyler ortadan kalkıyor. İsteyen istediği gibi evde, ister gecenin... Ortak alanlarınızı istiyoruz. Sizin lokaliniz var. Lokalimiz çok güzel oldu. Şu anda biraz önce de gördüğümüz işte orada lokalde oturup insanlar masalarında okey oynuyorlar. Sıcak. Yani kömürde bunu yapamıyorum. Evet. Çünkü gündüz vakti saat 11 ile akşam saat 6 arasında kaloriferler yanmayınca haliyle soğuk bir ortamda oluyor yani oluşuyordu. Bir de bina soğuduğu zaman tekrar ısınması daha zor oluyor. Evet. Şimdi sürekli sıcak olduğu için böyle bir sıkıntımız da kaldı. Baca temizliği yok. Baca temizliğimiz yok. Öyle her gün biliyorsun baca temizliği yapıyorduk. Bacadan ziyade kaloriferlerin o şeylerin temizlenmesi işte fırçalarla, kollarla, bir şeylerle, takım şeylerle temizlik yapıyoruz. Şimdi baktığınızda esasında 5 veya 6 yılda siz verdiğiniz parayla amorti edeceksiniz. Bence de olacak gibi. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Baca temizliği için adam getirtmek de bir sorun. Ne kadar sağlıklı olduğunu da bilmiyordum. Artı kömür yanarken bizim herhalde sistemdeki arızaların kaynaklarını bilmiyorum. Elektrik prizlerimizden, fişlerimizin deliklerinden bile siyah siyah iz çıkıyor. Allah Allah. Yani şunu hepsinden tutulduk onlar. 2 yıldır arkadaşlar evlerin temiz olduğuna bahsediyorlar. Memnunlar yani. Zaten sizin öncülüğünüz çok iyiydi. Hakikaten Mimar Sinan'ın en büyük sitelerden biri. Hatta en büyüğü diyebiliriz yani. Yani 120 daire. 120 dairesi de yok. Evet, Kapıcı daireyle birlikte 124 daire. 124 dairesi. Bu öncülük iyi bir, hakikaten öncülük. İnşallah diğer bloklar da hızla Ama bence insanların hava kirliliğinden kurtuluruz. Gaza geçme konusunda hiç tereddüt etmemeleri lazım. Peki son bir sorun olacak, lafınızı kestim. Genel olarak bizim montajımızdan memnun musunuz? Yani bunu bir samimi olarak soruyorum. Hani işin başlangıcından sonuna kadar, ödeme şekline kadar, sizde çünkü apartman evrayla ödediniz siz, evet. Siz topladınız dairelerden, bize senet verdiniz. Senet verdik, senetlerimizi verdik. Senetlerin vermesi sırasında zaman zaman bize kolaylık sağladınız. Sağ olun. Tekrar burada teşekkür ederim. Ödeme konusunda hiçbir sıkıntımız olmadı. İnşaat tabii ki süresince biz pek fazla bir şey görmedik. Yani acaba şöyle mi olacak, böyle mi olacak, biz de aklımızda bir takım soru işaretleri vardı ama bitince çok güzel oldu. Elinize sağlık, teşekkür ederim. Çünkü burası, yani şu iş, yani her kazan dairesi bizim için sıfır gibi. Yani mevcut vana var, şey var ama biz her şeyi söküp attığımız için burada kazanların sökülmesi büyük bir problem. onu bizzat bu konuda üzerine değinmek istiyorum. Bir önceki apartmanda da onu sordum sitede. Yani bazı siteler diyor ki ya benim kömürlü kazanım yedekte kalsın. Şimdi ben onun çok taraftarı değilim hiçbir zaman. Çürür gider çünkü. Bu dalıktan başka bir şey değil. Aynen öyle. Yani yer işgal etmesi ayrı bir de, pisliği ayrı bir de, görüntü kirliliği ayrı bir de. O pislik esnasında kaldırılıp götürülmesi Tabii. çok önemli. Onun yani sizin tarafınızdan söküp çıkartıp götürmesi de bizim için iyi bir şey oluyor. Rahatlık oluyor yani. Hocam güle güle kullanın diyorum. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Bize vakit ayırdınız. Çok memnun oldum. Sağ olun. Görüşmek üzere.